Okay, sorry. Baby Call out, pala si- 9:35. Sige, teka. Ayan na. Diretso. Sige, tuloy mo lang. Ayan, umiikot na si baby. Umiikot. Ito na yung ulo ni baby. Sige, diretso. Sige. Isa pang ere. Sige, lakas mo na. Ayun na. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Push. Okay, yan. Ibelo mo. Ayun na. Umikot na. Very good. Sige, diretso pa. Ito na. Isa pa. Sige, tuloy. Yan. Higop ka ng malalim. Higop ka ng... Ganon. Dahan. Sige, ere mo lang. Diretso. Sige, tuloy. Okay, isa pa. Very good. Okay. Oh. Sige, isa pa. Sige, konti pa. Isa pa. Iri pa. Sige, ere pa. Sige pa, konti pa. Sige, takpan mo. Okay, sorry. Baby Call out, pala si- 9:35. Sige, teka lang. Ready ako na. Wait lang.